Shvngbe kà svng pàmvrá dèní shv̀ngkà taq Australia móng yv́ng kèní Katolik shvngø̀mré svra do jírí nø Roma myuq taq vl we dvzv́r Piter nvng dvzv́r Polo dvgv̀m yv́ng svng mìsa dvyá bùzò we shv̀ngkà shá dvzv́r mvyǿe. Australia móngdàn yv́ng vl we Katolik shvngø̀mré cìa do jírí nø chuq shvla 24 ni Roma myuq taq vl we dvzv́r Piter nvng dvzv́r Polo dvgv̀m yv́ng svng dì nø dvmàn dò pvyá pú kí mìsa bùzò chíng nvng vjú røt we kùng gvbà wà bǿà we svng shá lúnshìe. Dvzv́r Piter nvng dvzv́r Polo nø AD 67 nøng taq Roma myuq taq Gvray svng dvrá mòngkà rvt nø shvt bǿà angníò shagúng vnvng lòng kaq svng gø vkvt lvtshì vl we bukhyá mínjí nv́ndò mìok kv́n taq kǿm yà ngà we svng shá lúnshìe. Mònggàn móngdàn vrv̀m taq vl we Katolik shvngø̀mré svra do jírí shvngbe nø pungwà nøng taq tiqbaq Roma myuq taq vl we bukhyá mínjí nv́ndò yv́ng svng dì nø dvzv́r Piter nvng dvzv́r Polo dvgv̀m yv́ng mìsa dvyá bùzò nø vjú røtlv́m ang wut dvyá túng v́lò we svng shá lúnshìe. Yalòng kaq svng Latin kàpv̀n taq kèní gø Alimina wícé wa nø gø tø̄ò we íe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvng.